Тӥ лыктӥды адӟытонние, музее. Люция Волкова котькуд нунал вань мылкыд карисьёсты 5 минут куспын революция вакытэ вуттэ. Адӟытонэ лыктэмъёс соку ик историысь тужгес но керӟег пӧртэм сямен учкем но дышетэм вакытэз тодазы ваё. Егитъёслэн син азязы школаысь история урокъёс пуксё, нош арлыдоосызлэн песянай-песятайёссы, чыжы-выжыоссы. Котькудзылэн ик тодон-валанъёссы муромо но выльмо. Мон валай ини, ма луиз мынам тань выжыосыным, родственникъёсын. Кызьы соос, тӥни кызьы деде кемдэмын, пыремын большевик партие. Тӥни со Николай Второй тоже. Ну, кыӵе мар ведь, люкаськыса ум тодылэ, кыӵе мар со вал. А каль уже тодӥсько ини, кызьы солы, кызьы со отказаться кариськиз престолысь но. Адӟытонэз дасяку трос материал шедьтӥзы Ижкарысь но Кировысь архивъёсысь. Соос тросгес большевизм темалы сӥземын вал. Эшшо юрттӥз на адӟытон азьын конференция ортчытэмзы но. Огшоры адямиос асьсэ архивъёсысьтызы 1917-тӥ арен герӟаськем ужкагазъёссэс но туспуктэмъёссэс музее вайизы. Мыным потэ, ми усьтӥмы туж трос выль нимъёс: Крылов, Тронин, Сысоев, Вильмон, Фадеев, сыӵе нимъёс тодымтэ на вал асьме историын. Туж вуж открыткаос бичамын, соин со но туж мыным тунсыко потӥз. Ну, котькудӥз экспонат доры мыныса, ас кужмыныз кыске. Одӥгез но мон сыӵе юнме понэмын ӧй шуысал. Вспомнить карисько тӥни со Шубинъёсты, Пастухов, вот, Драгунов татын вал, Сулимов, со всё татын Глазовын вал. И татын сое учкиськод, тӥни прямо фотокарточказэ учкиськод, шуисько, ну, тодэ вайиське всяксэ. Адӟытонлэн эшшо одӥгез тунсыко палыз — экскурсиез удмурт кылын кылзыны луонлык вань. Таизлы тужгес но шумпотоно паймо Короленко институтысь студентъёс. Экскурсия вал удмурт кылын, ну, тужгес но кельшиз соиз. Котьку но мынӥськод музее, отын ӟуч сямен верасько, а татын удмурт сямен. Мыным со юн яраз. Революцилэн кулэлыкез но пуштросэз сярысь 100 ар ортчыса но огыр-бугыр малпанъёс кылдо. Озьы бере, адӟытон пуктэм ужпумзэ быдэстӥз. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Матэгес кариське, нылъёс.